Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. This video is especially for those women who keep working in their houses. They can play this video and keep reciting Durud Sharif with me. Sallallahu alayhi wa sallam. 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 Sallallahu alayhi wa sallam.
صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم. جزاک اللہ خیر کثیرا. May Allah bless all of us.